Redde mahita. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot guar ni tondi parbadia natumo palangit dohot tanaon. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian rodi saleleng ni leleng nado na mangulahon lomo ni roha ni debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadia ammi. Saibuhai ma pinggol dohot rohanami. Asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai. Jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami asa hupar hasyak kami akka ari-arin ningulunami napodoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan saleleng nileleng na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggut tasadarion. Siap patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang goso ture dalanna. Ai hona uhum na dosogot akka namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangisahi marhite-hite guarni debata, ai dinatar sosak dohot di tangiang dohot puji-pujian do si dohonon guarni debata. Ido sahakna atong rak mangido gugu mahita sia Tuhan debata.
li Tuhan debata sai pargugui mami mulan hambat patik marit de mahita. Tatopoti madosatta nagudangi tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Ndada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Sai asi maroham mida saddo bangso nami. Sesama dosa nami saluhuna. Sesungguh lima roha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga polahu pasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorob akka dosam. Saimulak mahutuau ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maret de mahita. Yesus
tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Psalmen 42 ayat 1 sahatu ayat 12 tajahama marsikat soring pak kalunguton ni jolma di bagas ni debata edde si podaon sian akka anak ni si kora mauas doto dikku di debata nama ngului adiga petol has au asawida bohini debata saya ilu-ilu kudo sepangamuku arian dohot borni ai manipat ari do di padok tuau didi ado di batang molo sapa lamar ningot audisi jadi usema hilala rohakku di bagasan nauduri au najolo rap dohot akan atorop manopot bagas ni debata huhut marsoara olopolop dohot puji-pujian rap dohot akan alao marari raya puasa saya tukiho ale todiku jala puasa saya rusakko di bagasan au hapo sima debata ai saya napi jiok kudope ibana tuau ni bohiku jala debataku tuki do rohakku di bagasan di baheni marningo doau diho sian luat martopihot Jordan dohot sian Hermon sian dolok misar saya masih hara abdo akka sapuran di baheni suara ni harsakmu suye akka obakmu dohot galubangmu makukupi au alai di perbaga-baga Jehovah doa sini rohana arian borngipe saya mamuji jala martangiang doau tu debatani hanguluaku jadi kudu nandok bedata partano batuaki puasa tung di halu pahoko au puasa ikon saya martujung-tujung au mardalan di bahan pangkasai musuh nunga magopuhian holi-holiku lam disahi akka musuhku doau ai di pardati nasida do ganup ari maddok tuau di dia do debatam puasa saya tukiho ale todiku jala puasa saya rusakko di bagasan au hapo sima debata ai saya nai pujiokku dope ibana atu au ni bohiku jala debataku ido sahakna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nopeopsa amen mari demahita Yesus doa aleku soada tu dosri ale ale na sumuru
tidakkon maha porsiautai songon nani hatidakkon ni dongata sa porsiau disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan natuma palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sedai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantun di parbadia adorang swabubuan ido tuhata natumaun navernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dung ditanom na ulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul siamun ni debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosaning disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsea di tondi parbadia jaladong sadahuria nabadia Uriah atau pan halak Kristen akan abadia do dihasan ni dosa do dihatai namandok mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate do dihanguluan na surah sudah amin tabi gema kor inahan
tabegema tikting ni huriatta. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tabegema titing ni huriatta di bagasan mingguon. Parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta saderion ima minggu parjolo dung trinitatis doho topik di taluhon Yesus to dina jahat. Lukas bidualu ayat 26 1 ayat 30 sia. Paduahon pelian amplop gotilion doho tahun transformasi 2025. Sadarion Minggu 22 Juni 2025 tapasahat ma pelian amplop tu kebutuhan akka ulon ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP tahun 2025. Tapasahat mai ditiki marsi jalangan di paradedo ingananna di labung ni pitu haruar. Patuluhon padidion nabadia. Di hari Minggu 20 sia Juni 2025 naeng patu paundo padidion nabadia pinabotohon tu suderuas ni huri HKBP Mampang Perapatan asa natoras nanaeng mabuan ianakonna majalo padidion nabadia asa pasuraton ianakonna marhite namanjalo jala mengisi formulir padidion nabadia na pinarade ni huriatta jala dipatupado konseling tu akan natoras nalau terdidi di hari Rabu 25 Juni 2025 pukul 10 walu WIB di konsistori nani ulohon ni Padita Suryani Ida Sihite STH tikion nungatar surat tolu halak. Paupaton pendaftaran pargulu malua tahun ajaran 2025-2026. Pinabotohon turuas di HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2025-2026. Turuas nanaeng mendaftar gabe peserta marupahon ruas ni huria nasai pasidukon sikola minggu dohot mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat tardidi, akte lahir, jala di pasahatma tusintuawik na paling lambat di hari Minggu 20 sia Juni 2025, jala di hari Minggu 20 sia Juni 2025 naeng patu paundo pertemuan calon parguru malua tahun ajaran 2025-2026 rapna toras dohot pengajar tikion nunga tarsurat telu halak. Palimahon jadwal ibadah tengah minggu. Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Paunompon partangyangan wik. Di hari Selasa 24 Juni 2025 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patu pautado partangyangan wik di wik 2 di tuan rumahi keluarga Limbong inang boru nahapun di konsistori. Wik 4 di tuan rumahi keluarga Sintua Kasinurat inang boru Limbong di GSG. Rap mahita mandohoti partangiangani secara khusus ruas ni wik 2 dohot 4. Papituhon tim doa sapaat. Sesuai dengan hasil pembekalan Parhalado Senin Selasa 12 sampai 13 Mei 2025 dan hasil sermon Parhalado Jumat 20 Juni 2025 untuk mendukung pelayanan doa di HKBP Mampang Perapatan telah dibentuk tim doa syafaat yang akan dipimpin oleh pendeta. Tim ini akan mendoakan semua warga jemaat yang membutuhkan topangan doa. Untuk itu, jika ada warga jemaat yang ingin didoakan, dapat menghubungi Nyonya Sintua Tobing Oli Borhutauruk, Nyonya Silitonga Lisa Boru Tobing, atau bisa mengisi formulir dan meletakkan di amplop yang disediakan di kotak dekat pintu masuk. Pawaluhon donor darah, seminar, dan pemeriksaan kesehatan. Hobar tu program seksi kesehatan diakoni dohot kegiatan gotilon dan tahun transformasi di patupado aksi sosial donor darah sadarion Minggu 22 Juni 2025 pukul sia 10 sada 30 WIB maringanan di ruang sekolah minggu. Diuduti seminar kesehatan dohot pemeriksaan kesehatan, gula darah, kolesterol, asam urat, pemeriksaan kepadatan tulang, pukul 10.02 saat selesai, maringanan di gedung serbaguna. Pasiahon basar kategorial sekolah minggu. Dalam rangka mendukung salah satu program kerja sekolah minggu yaitu Bible Camp,
akan diadakan pada Kamis, Jumat 26 sampai 28 Juni 2025. Maka hari ini Minggu 22 Juni 2025 akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk basar setelah ibadah pukul 7 dan pukul 9.30. Sapuluon, Basar Gotilon dan Tahun Transformasi. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan Tahun Transformasi akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk basar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal basar terlampir di dalam warta. 10 Sadaun Bibel Camp Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan. Di hari Kamis, Sabtu 26 sampai 28 Juni 2025, maringanan di Villa Biru Pancawati Bogor, naing patupaun do Bibel Camp Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan, khusus ianakonna Sekolah Minggu kelas 3 SD saat kelas 7 SMP, dengan biaya kontribusi 150.000 per anak. Nani uluhon ni Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, dohot Pendeta Suryani Ida Borusi TSTH. Pinabotohon tu sude iana konta Sekolah Minggu kelas 3 SD saat kelas 7 SMP, asaman dohoti kegiatan ini dohot mendaftarkan diri marhiteling jala menghubungi guru sekolah minggu masing-masing horong. Pasapuluh 2 on retret remaja KBP Mampang Perapatan. Di hari Selasa, Kamis, Sada 1 Juli 2025, maringanan di Pondok Remaja PGI Cisarua, naing patu pondo retret remaja HKBP Mampang Perapatan dengan biaya kontribusi Rp 150.000 per anak. Nani uluhon ni Pandita Robert S. Pandiangan MTH, dohot Pendeta Suryani Ida Sihi TSTH. Pinabotohon tu sudah remaja asaman dohoti kegiatan ini dohon mendaftarkan diri marhiteling jala menghubungi panitia Parley Silalahi. 10 Toluon Seminar Transformasi Lansia. Dalam rangka menyambut para heon lansia HKBP Mampang Perapatan tahun 2025, maka pada hari Minggu 6 Juli 2025 pukul 12 WIB akan dilaksanakan salah satu rangkaian kegiatan dari para heon, yaitu Seminar Transformasi Lansia dengan topik memperkuat nilai transformasi dalam diri lansia dan di tengah keluarga, gereja dan adat, bertempat di Gedung Serbaguna. Diberitahukan kepada seluruh lansia untuk dapat mengikuti kegiatan ini dan mendaftar melalui panitia Nyonya Napitu Pulo S Borumanurung atau Budiman Silalahi. Pasap Pulau Paton ruas Namar Sahid. Tabuan ma di bagasan tangiakta akar ruas Namar Sahid. Hatani di bata pasahatma dalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen bidu 37 ayat 5. 15 on namar ulang tahun. Para halado do truas pasaton selamat ulang tahun truas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata di tanganna siamun do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon dohot hamau liaon. Poda bidu tolu ayat 10 onom. 10 onopon namar ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado do truas pasaton selamat ulang tahun par saripeon truas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata alai di jolon ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ay di kupi haholongan ni rohaido godang dosa. Sada Petrus bidu 4 ayat 8. Parhepengon akapelean hamoleton dohot nasing naso jinaha di titingon taidama di harotas acara na adong di hitabe songoni matiting ni huriat di bagasan nas samingguon tuhatama mamasu-masu. Uhud papungu pelean mared di mahita. Sai ho
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk camita di minggu sadarion ima natar surat di Lukas 8 ayat 26 sahat rodi ayat 30 sia. Lukas 8 ayat 26 sahat rodi ayat 30 sia ujahahon ma di tonga-tongata. Partodi nahodar di Gadara. Marlayar nasida tuluat Gadara, todokon ni luat Galilea. Asadung tardarat ibana, dapat sama sada halak isini hutai, partodi nahodar, nunga nania lelingna dangolo bimarabit, jala dangolo mia di jabu, diakka perbadadu ibana. Alai di sidi ida Jesus, mangangguhi ibana manukap di colona, jala gogoma suarana madok. Marhua hotuahu Jesus anak ni debatana sutibul. Huelek-elek ko unang arsahi, unang ahu arsahi. Ay di doko Jesus dotod dinahodari ruar sia colmai. Nunga jok-jok disoroi ibana, gabe diratei jala dibiakkon halak ibana laho mangaramoti. Alai dirapui tod diido akka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan. Di suku Jesus maibana, ai seguarmu. Gabe di dokma, lok sado guarhu. Ai torop do todi najahat sorang tu ibana. Laos dielek-elek nasida ibana, unang dipaksa nasida turut tu banuator. Alai adong madisi dirobiani babi sapunguan na balga na macapali. Gabe dipangido asa dilos nasida mamongoti yakai. Jadi dioloi ma. Gabi ruar matod dinajahati sia colmai dibogoti maka babi. Jadi marbuburma nasapungua babi sia rura tu tao los mate mogap. Alai dung diida kapar mahani namasai maporus manasida dibaritahom mai dihuta doh dia kaladang. Gabi ruar manasida marnida nang masai didapot tom Jesus. Jadi jupang nasida mahalak najahati marabit jalan marroha. Hudul dilabung nipat ni Jesus, jadi hatahutan manasida. Alayak kana marnida saido pabuahot tu nasida pangalaho ni hamamalum ni nasinorangan ya katodi nahodari. Jadi dielek-elek salhut pangisik ini luat humali yang Gadara maibana asa sumur sia nasida. Abiahato situtudo nasida. Laos bongok tu parau maibana laho mulak. Dielek-elek halak na tinadikon dito di najahatido ibana nang donganan na ibana niyan. Alai di palaho do ibana ni nama muli maho tu jabum pajojor masalhut na binahin ni debatatu ho. Jadi laho do ibana dibaritahom ma disadok hutai nasa na binahin ni Jesus tu ibana. Ima sahatna. Dita salhut na diholongan di bagasan Jesus Kristus. Topik jamita dihita di hari mingguon ima ditaluh Jesus tod dinahodar. Yesus mengalahkan roh atau kekuatan yang berasal dari dunia ini. Jadi molo didok amang inang tod dinahodar ima dang tod diperbadiate. Jadi molo tod dinahodar ima tod dinamanegai hadirion ni jolma. Jadi molo diturpuk tod di papatar si Lukas do taringo tu sahalak nahona tod dinahudar pola didok ibana dang berbaju-baju be dang marroha jala tinggal na ibana di kuburan nama ibana artina ngasirang ibana sian akadongan na ala mengelukai nama melukai dongan na nama jadi molo pacupa molo rap manegai dongan nama persauran jadi mamulik do ibana pola didok di perbedaan bahkan didok amang dot inang dirate berarti boy do dang holam melukai jolma ale boy do melukai diri ni bana jadi di papulik doon jala dang adong harapan artinya tanpa pengharapan ada orang yang akan menolong dia ale justru di papulik do jadi tod dinahodaron laho mabuat rohani jolma nagali jala mabahin harugion na belga do molo di patorang si Lukas di bagasan tikion
dinaro Tuhan Yesus tu gadara ditiki na dibereng ni toddi na hodari nadong dicolmi ibana pitor mangangguhi didok unang ma diberengnya Tuhan Yesus on unang domanya Tuhan Yesus dan ibana jala mabir do ibana didok molo dison amang dot inang lubi siasa de toddi nahona tu colmi molo di bahasa Indonesia didok legion berarti sampai 1000 tabayak kemanoeng sampai 1000 toddi nahuder nama negai sibuat pangalau nabi mokan jadi jala on di nama nur sari rohana pikiranna doh baju na pesursar asa marhiti hatan di debata di bagasan tikyom adong mamang na pigahal nang pasaton na tuita salhutna na perjulu amang dot inang sahatro di bagasan tikyon nama taot dot toddi nahuder lah manong kopi ngolu di colma ngolutta jala dang marnaso ibana mangalului ingananna asabu ibana mangulahon mabain hagogonna menonjolkan hagogonna patuduk ko jolma tu ibana mabe jolma hatahutan mabir di paranguluanon mabe jolma dang adong etikana mabe jolma amang dot inang say mamulik dang lomo rohana parsauran dang lomo rohana ibana paju padot donganna boydon mapakorhon tekanan batin boydon sursar spiritualna dang lomo rohana martangiang ala dihirim rohana ngadi patuduk ibana tua so hagiot ni dagingna dang lomo rohani on maradop keluarga na pe boydo dang lomo rohani on amang dot inang molo dison di papatar do 1000 naro manang 100 manang ratusan sampai 1000 rotu sahalak jolma maburbari molo tabayak kon nang amang dot inang pamatang ton hadiri ton songo bangunan nga dialiangi bion dang adong bisisi sini bangunan ni nasodapot disentuni ibana manang nasodapot diwasa ibana jadi on mabain dan ini akan membuat dia lemah jadi di bagasan tikyon dihitape adong doon dingolutta marwaso doto di naudari dingolutta boy de marumakon trauma jadi di trauma pe amang dot inang di trauma masa kecil nabinuanna sahat ro di bagasan tikyon melukai hatina melukai perasaanna amang dot inang tod di nahodar do na merajai di bagasan dirina na manguluhon dirina ujung na maul ma ibana melupakan masa lalu hidup ben sejujut ati amang dot inang saya dipaingot kita mungkin kita semua memiliki masa lalu mungkin yang menyakitkan dan memedihkan tetapi kiranya masa lalu itu bisa kita ingat hari ini tetapi jangan sampai melukai kita lagi unang be mabahen hacito ni dihita gabe dang bui dohot di bagasan las niroha mamerek kita tujolo adong do pakirimon adong do no muli ala nung ngatabulusi amang dot dinang boy do muse marumakon beban psikologi jadi tod dinahudari unang tabereng ibana songon todion ya dihitakan mo mabigi moladong di patupa godang ni halak batak adong siar-siaron unang pitor lau hita holan natu siar-siaron ale boy dona sehat hita hudul hita alai beban psikologista macai borat situ tuh jala kan molonga terbebak kita mang dot inang yang apala lo mobil hatta marsaur tudongan memulik nama molosi olo maholan na di kamar molosi olo maholan na manol so di diri olo maholan na bando buhado songnon jadi kekuatan nitod di naudari saat ro di bagasa tikyon masuk tu parngoluatta nang pe amang dot inang adong tabain hadang ta kewaspadata ala budang bui sedirita molo didok nakin diturpukon jol manat hona tod di nahodari ala ni gugu ni tod di nahodari nunga sape diratte ibana jadi bai jol mado kewaspadaan diratte ibana alesianipe boydo diputus soni bana ratte ima ala ni guguna di sido hita di paingot adong do nang tod di nahodari amang dot inang di bagasan tikyon
marhiti hagyot ni daging naso tarpasidik kita. Nasai torusi luar biasa pakonai na di bagasan nguluta. Termasuk maaka judi online di bagasan tikion. Tod dinahudar dui. Termasuk maamang dot inang di bagasan tikion perselingkuhan. Tod dinahudar dui. Termasuk ma di bagasan pertikianon pinjaman online yang tidak mau memiliki rasa cukup di dalam dirinya. Pengeluarannya begitu banyak tetapi dia tidak sanggup untuk memenuhi kebutuhannya. Dang boy ibana mangotapi hagyot ni daging ni ibana. Tod dinahudar dui. Naik ko palawos ya diri ni iba. Jala amang dot inang bahkan termasuk juga dia dok katod dinahudari termasuk molo sayolo do piak kada danak lao mangalo naturasna. Ugugo suarana sian naturasna. HP naturasna do mangaliam mangan, mangaliam minum, termasuk mangalian uang di pulsana. Kalau anak-anak remaja na poso yang sering menggertak orang tuanya, memarahi orang tuanya, mengatakan hal yang tidak benar dengan orang tuanya adalah orang-orang yang dikuasai oleh roh jahat. Memang tidak kelihatan, tetapi roh jahat itu menunjukkan taringnya untuk membuat kita jauh dari rencana Tuhan, jauh dari iman, kasih dan perbuatan yang benar. Roh jahat itu akan selalu membuat kita menjadi orang-orang yang tidak memiliki pengharapan ke depan. Alanidu amang dot deinang di bagasan tikion ikon lias tui siak kita, ikon daw di siak kita. Di son di papatar mah, di papatar panurat ni si Lukas mah, di tiki di bereng di ida Tuhan Yesus Victor mangangguhi manukap di jolona. Lapatanna molo tuhita di patuduhon ibana do wasona. Alai tu Yesus talu do ibana. Taingo adong do contoh nahona tod dinahodar tong amang dot inang di badan Nairobi tayang do pekan si Saul nabeteng do ibana raja do ibana alai dung ditidinggal lon tod dini dewata ibana gabi adong do sakap ni ibana manigai donganna jala adong do sakap ni ibana laho mabunuh si Daud jala di bayan ibana do pangarang rangion manang rencana namaralo tu hatan di debata. Jadi molo nunga disonggopi tod dinahodari, molo nunga adongi dihita amang dot inang, itu bisa sampai mencelakakan orang lain, merancang hal yang tidak benar kepada orang lain. Asa marhiti hatan di debata di bagasan tikion napa dua homma. Di napa dua hon amang dot inang diarah do hitam lahu mangingot. Molo marwasa dot tod dinahodari di paranguluatta jala macai balgah wasona melebihi kekuatan kita. Alai napa dua hod di dokma hola Jesus do nabui pamalupon hola Jesus do nabui paluahon hidasyani jala hola Jesus do namarwaso Jesus do namarwaso tu todina hodar. Di son di papatar do dia 20 lalu alai di sidi ida Jesus mangangguh ibana manukap di jolona jala gogo suara nama dok marhua hotuau Yesus anak ni debatana sutibul huelek-elek ko unang arsahiyau. Jadi di son di papatar do di hagogon legion berapa beratus beribu tod dine jahati alai ditada do Yesus di boto do Yesus boy manaklukon di boto do Jesus boy palauhon tod dinahudari asa marhitiom ma amang dot inang Jesusi nama buan haluaon jala Jesusi do natuk lahu palauhon tod dinahudar tod dinajahat nadong diderita dang lias sitasiani dia datang setiap saat. Bahkan ketika kita sedang sendiri dan di tengah keramaian, dia datang. Ala didok di bagasan turpukon ma, tod dinahodari, tuduk do tu Yesus, jalan mabir do tu Yesus. Di Yohanes 20:30 didok do amang dot inang, molo di palua anaki hamu, nama lua situ tu mahamu. Hola Jesus do nabui paluo kita siani
Sibolis manang to dinahodar saat ro di bagasan tikyon berusaha menjauhkan kita dari iman kepada Tuhan. Jadi di Psalmen 42 naking dipapatar do disi kehausan, kerinduan dari pemazmur terhadap Tuhan. Alanya ala disi dipapatar do bahwa adong masalah na dihadapi hidas bangsoi ditiki di habuangan Babel. Orang Babel mengatakan ala ngadibuan nasida terbuang tu Babel di dia do Tuhan mininna. Jadi ini bisa memunculkan keraguan kepada orang Israel sehingga mereka menjauh dari Tuhan. Ula-ula ni Sibolis doi. Di dia do Tuhan ni. Amang dot inang di tonga-tonga ni paranguluat tape molo ta adopi hamolon, molo ta adopi ilu-ilu, molo ta adopi akka boban namat saya borak situ tu, molo tangyang tanung ga setapasaha tu de bata, alai tahilala tang herana pitor dia lusi de bata, gabi suku-sukum marohata, di dia do Tuhan. Buah sadang dirupi de bata au, gabi muncul keraguan di hita, dia kana marsahit, ujung na gabi madele mah, tang pirbetor dina madalani pangobatiyo di ngoluna. Molo diakka perkarejo, alani akka paju molo akka perkarejo, dang hola di kesulitan pekerjaan. Na dia dupi bana, ali boy du pimpinanna, boy du donganna, molo diberen iban saneng naik, sainang diputor di bana, sainang ditikung do ibana, melemahkan ibana, martangiang donian, marminggu donian, alai anggo hamoloni terus dero sili berganti di bagasan perngulanon. Holanon amang dot inang, molo apara ro ibana di pernguluata, songgop ida bana di pernguluata, unang gabi adong di hilalaro hatta, di dia do Tuhani, unang gabi ragu hita, ala disi ragu hita, disi lingluk kita, disima tancaponon, manang disima benon dito dinahodari, huasona, mabay kita, gabi daw siya di bata. Idop benna, ro pemazmuri, idop ibana, na mauwas do, ikom mauwas do, ikom makaposi Tuhanido nina, ikom makaposi Tuhanido. Idop ben namang dot inang molo gajang, molo tibo, molo borat, hamolon nata adopi, unang pitar putus asa hitamadok, amang dot inang tumigom mau mate. Adong do alanong kehilangan harapan dan tidak ada yang memotivasi. Akhirnya dia ketakutan dan ketakutannya adalah takut terhadap kehidupan. Ujung na didok atumigo na mate. Hidup benna adong na sape bunuh diri. Alayamang dot inang marsiajar mahita siya turpuk di bagasan tikyom. Ditiki naeng di palau Tuhan Yesus di akato di nahodari mangelek-elek tod di nahodari di ayat 31 laus dielek-elek nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banuatoro aliadong madisi di robiani babi sapunguan nabalga na majapali gabi dipangido asa di luas nasida mamongoti akai jadi dioloima aneng dohono desi amang dot inang diturpukon digebar hoddo tod dinahodari dangolo mate itu kan bahkan didok amang dot inang ala adong do disi di elek-elek nasida ibana unang dipaksa nasida tuban watoro unang dipaksa nasida tuban watoro dangol halaki mate alai dong ma di robiani ba bisa pungon nabal kana macapali gabe dipangido asa di luas nasida mamongoti akai jadi dioloi tod dinahodari memiliki semangat untuk hidup untuk menancapkan kekuatan daido hidup benna dangolo halaki tu banuatoro berarti tu hamatian alai tu babi nama japal na adong di si dioloi Tuhan Yesus doi nang pe babi ipe maporus do lapatan na meloncat do molotod dinahodari memiliki semangat untuk tetap hidup dan berkarya maka lebih lagi orang percaya
dangolo tu banua toro alai tu babi ala nang di palau Tuhan Yesus nang disiapkan amang dot inang om masada na arga nang digoluta sepahit dan seberat apapun kehidupan yang sedang kita alami saat ini, jangan pernah takut untuk hidup. Beranilah terhadap kehidupan. Memang tidak ada jaminan ketika kita berani untuk hidup, maka semua masalah akan selesai dan tidak akan pernah datang lagi. Daong, alai jaminan na dilehon ni debatatu hita amang dohot inang Yesus olo paluahon kita. Yesus olo madongani hita. Naking edi nomor 780 macai tabu jala mendukung nang diturpuk sadarion di ayat tolu. Adang do bukit demu amang dot inang. Adang do tabuka majo nomor 780 ayat tolu. Alanaking holan ayat sada dua do. Sonari ayat tolu majo. Par musik boy majo. Par organ. Taidi homma amang dot inang ayat tolu. Kato dinahodari satorop-torop napei ro laho manakup todita tuduk doi tu Yesus sagodang ni godang nape tod dinahodari na berusaha melemah kita salhutna tuduk doi tu Yesus ala diturpukon di papatar do bahkan ribuan todi mabir do tu Yesus di tonga-tonga ni partikianon di natorop nuaeng di parhato berdosa na manegai partodion secara rohani manang mental doh pikiran di parhato berdosa tubuh kecanduan manang muruk holanda muruk hati-hati holanda muruk manang holanda paturi mason manang masuk tu keputus asaan manang molo adong na merasa diri kosong dang adong harapan dang boy dikontrol dirina holom dibereng humaliangna jala ganup hita molo saya diihoti ratte na sobui ta putus amang dot inang dipatuduk Yesus tui alai son na dipasahat ni parpesalmen di 42 haposi Tuhan Yesus. Na parpudi marhite hata ni debata di bagas santikyon amang dot inang diarahod dohita tahatidakkon Yesus dingoluta di bagasta di pamalum Yesus hita alai dang boy holan diderita iko borhat dohita kekuatan ganda do yamang dot inang molo di pamalu molo nunga tahilalapat dongan yon di debata unang taorom hola diderita alai ikut tabagi doi
tuak kadongata alani amang dot inang rikoti parsauran unang mamulik diri unang martabuni hita ala ta pikir parsauran malang kumpulat tai dang sarupa dohot tita dang beruntuk kita di parpunguani ala tabereng parpunguani dang mabuan las niroha ganup halak nong di paluan ni Tuhan Yesus unak ya merasa rugi ibana mardongan jalan mangulahun nadenggan maradop podonganna diturpukon amang dot inang didok de terplusiai muli mahotu jabum pajojor masalhut nabinahen ni debatatu ho jadilah hodo ibana di baritahom ma di sadok hutai nasa nabinahen ni Jesus tu ibana nian molo tapamana turpukon naking adong dua pangalaho di pajakonan ditiki marwasa Jesus tu tod dinahodari na parjolo ima halak na torop na dihuta gadarai merasa rugi do di hamalumon na pinatupa manang di nalau tod dina pinalau ni Tuhan Yesus tod dinahadari merasa rugi do nasida ala niaha ala materi ala babi na diparmahani mate sudi. Jadi mereka melihat bahwa Tuhan Yesus itu membawa dampak yang merugikan terhadap kehidupan mereka. Na paduahon ima na malum naking dibereng Tuhan Yesus na mabuat pasu-pasu hamalumod doi. Alani di dia manuaing posisita amang dot inang. Molo porsea hita tutuhani, molo gabi ko disuruh hita, maka tidak ko dengan bahasa ni Tuhani, di tonga-tonga ni punguan, manang di keluargata, rugi do hita, terancam do hita. Unang ma saya dong laho merasa rugi, laho mardongan, jala mangulahon na denggan. Apalagi saya marudut-udut mangulahon na denggan maradop podongan na, saya dipiktor di do ibana, memang sakit orang yang sabar nina. Mariswang do halak na sabar, dang mariswang halak na sabar mangulahon na denggan. Alai halak na sabar mangulahon na denggan, nang pedang di jalu ibana na denggan sian akadongan na, sasitong na napatuduhon ketaatan na tutuhanido. Di tonga-tonga ni partikianon, nunga adong jolma na merasa rugi, maradop podongan na, jal sipatan no marga, nang hosani pahap-pahanan siya dongan na. Ditikkihu para di jamiton, pitor lau marohakku amang dot inang, rangah yata begiyon. Di no marga hosani pahap-pahanan siya hosani jolma. Di sadaluat, marpungum dilapo marpungum maka ama, ape adong ma dibereng tabrakan, na perjolo di palua dang jolmanai, na korbani, ale na perjolo di palua dompet naido. Jalan na perjolo di palua jam tangan nai do hempod do dang natabrakanon. Ala di partikian na asing muse ditiki las dipiakor di si jolme di paima polisi. Ala ditiki na asing muse pitor lewat mapanangga HP pitor ditabrak Honda pitor marsiadu ma jolmai laho mabuat manahop pananggon. Adong mamuse amang dot inang umarga hosani doho pahap-pahanan ditabrak mobil ma huting ale pitorodo jolmana di hutai madok bai bajuna na botar nina sotungga behonan nok tuho nina ima amang dot inang arga dangolo jolma sipata kehilangan materi karena orang lebih sering dan cenderung mencari keuntungan di dalam kehidupan lias mai syahnitai di paingot tuh hita di bagasan tikion unang songon halak gadarai ditiki paju padoh Yesus merasa rugi alai songon jolma nong di paluai mahita dung paju padoh Yesus merasa ibana di haluauni jala di paborhat ibana dan mau menyaksikan imannya sai diramoti Tuhan mahita margugu hita mangadopi akka hamolo di tonga-tonga ningoluta taingot mamang dot inang Jesusi patudukon sude waso nama kolomi rohatta doh dirita dileot tu hita kepastian masa depan
ala ni hamamate do hayon ni Jesusi di patalu sudi jala sudi do uduk tu waso do tu goar ni Yesus. Amin martangyang maita. Alea manami na di banua gijang moleate dot puji-pujian di pasah rohanami tuho. Dia sini roham do didinggan di basam. Di parmudu-mudu hodo hami, di ramoti hodo hami, di urupi hodo hami di parnguluan nami. Moleate ma Tuhan nunga hutangi kami hatam. Sai totong gabe hatirom mei. Di tonga-tonga ni hahulomon nasipata rotu parnguluan nami. Nama baik kami busi saun, muruk kami, mangiburu kami, tarilu kami. Sai totong mo Tuhan de bata, porsia kami tuho, Yesus nong patudukon sudi waso narong di portibion. Holat hodo haluan nami. Wa kami masudi ruas ni huriam to depanmu. Paso-paso mana sida Tuhan di parnguluan nasida. Di tonga-tonga ni akahamolon, di perekonomian, di usaha, di perkerejuan, rabdoto mana sida. Dia kana meniti karir, totong Tuhan de bata satia. Dia ka na lahu majalahi akan na duwing na tumi budope marhite persikolan. Saya homo Tuhan di bata mangaleon habisuhon hapistaran. Pasu-pasu akaruas ni huriam sian na me sahat tu na matua. Di bagasan pangaramotiom mujala pangatoyomo. Huwa kami dia ka ruas ni huriam na marlas ni roha siala pertambahan usia di namar ulang tahun di bagasan saminggon adong 14 halak. Saya tabai roha mauliate di nasida di sudi silehol-lehommu di nadiopam dia biko nasida mamolus ari-ari ningoluna. Wa kami nang di namar ulang tahun pardong sarepeon di bagasan samingguon. Saya pahot haholongan ni roha di nasida holong nasihat Tuhan. Molotung peadong akatodi nalahu manigai rumah tangga nasida alia mang nabasa saya jari ganup rumah tangga ni ruas ni huriam uduk tuhasom asabui nasida mamolus akahamolo ni salhutna. Wa kami nang ruas ni huriam namar sahid di bagas nasida na mengadopi nama dalani rawat jalan saya papirto di nasida Tuhan. Molotung peikom marulak loni nasida tu rumah sakit laho majalo pangobation. Unang paluas madele nasida. Saya hokop nasida Tuhan, ramoti nasida. Paluas nasida marlas ni roha di saluhutna silehon-lehon na nilehon mutu nasida. Kakeluarga na setia mendampingi di patuko ng tenaga bendis laho mangaleon pangobation tu nasida. Asimaroham amang nabasa. Huwa kami sudi kegiatan na berlangsung di bagasan mingguon ibadah kategorial dohot pertangyangan week sai patulus mayo Tuhan rap hami sudi ria laho madohoti pertangyangani songodalan ni huriam laho paconokon hatam turuas ni huriam sai totong pergugui sudi parhaladu na niuluni padita resort laho makobasi marsyurupa kami mas tangyangam. Dinang mardalan Tuhan nang aka program dohot nalau mardala do Bibel Camp sekolah minggu dot retreat remaja seminar transformasi lansia saya patulus me Tuhan mardala dohot tenggan atoi ma Tuhan asa marhitei lam hot hapor siaon lam holong rohanami mar Tuhan moliate mamang dabasahu kami manang pemerintah tua depanmu sai totong maramoti pergugui nasida madelat ton akka ulaun lau mensejahterakan menjaga keamanan di sudi masyarakat na mengentaskan kemiskinan jalan nama nebai nang akka hahipason na mangatoi perngoluan siganupari ramoti masudi Tuhan di bagasan pangatoyommu moladong Tuhan akar ruas ni huriam na bergumul na sohwoto hami jalanunga matsegale roha do pikiran nanang pamatang na asiroham o Tuhan jama manasida parorot manasida ukap nang roha nasida roman dapat toko moleate mau pasatami tu hose sama dosa nami asa tuntamaham gabi anakonmu mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin. Talah somata ni debata maritina maridi tahuhut pasahat pilihan.
Aranya koma peliata, ali debata amanamina di Banua Gijang, odo harorwan ni salut selehol-lehon na dinggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na niliomi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus ciculum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni uriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni selehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say romaharajonu, say saut malomoni roham di Banua tongon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiyo to pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutod di munabi.